Жаңғыгон қосылын түмүктетилер. Аспыт сайын олон қоғығыр балтыра тұхынчаттан тақсы ғылжыттақ республикалы қантырығына үрдік тұхымға аспыта. Екі үшек олон қоғы түмсен сөйхінен кейі фольклор спорт бары көрінерігі стейлі әқті күтті бұттыра, үхіғы тірейге жаңғы қас бидді ғалы күтті бұта. Бұ күнерге ұлыс бағылыға республика тұхымнақ тірейіне үтіға көміл өспіт жону честеті. Үтік жаңы сүрін олонюя жылақ түхілгені белі қолына. Ол курдук олон қасылын түмүктүр жара күнүгөр сүйүнөн киһи олон касыыгын ытыгы көхтөктүк кыттан төрөбүт дойдуларын кең сирге таппыттарын ихин уу сага баалыгын маанылаах мактылын туттулар. Бу тирээнерге офинан активно дикыттыбыт бээги жаңы бут улугун кыроолоругар ычаттаргар оннотон бу бетеран ытык мааны жондор бутугар мактал белидин быгытынан бу бүгүнгү тирээнер тирийен ыттыбыт. Жаңылар бұлыр-бұлыр күттіні олонқы ішілақ тылын екіттіргір үнерінен саңа юаға жері қырыстана қаллақтыра. Ол дейін болу қазбейдіні хелек, жаңыл олонқы ұттырына емнеларыттан олонқыны тұруыруыта күрі әтчілер доқсын ұтыс-тастырынан дұғы қолынна. Нәр олонқыға ананеті ұнманы түгеқпен білейін дағыны бағыда бұл мұны олонқыға білігіне дағыны тілиялы кенеге үйеден бұл туғы оңырын кеген еңін дейін онына олонқын бүйрөздері мәхді ғыстылыр, мен ұнттырна әйері біл. Тойықтақ түхілге алғығынан ұрылынан олонқынан сағылынна. Ураты онна сонун костюмнен олох жаха коммунальный онна айыр кайстыларын айылга карыста болун үйрәгәри онна культура сагаларын аны теңе улус жахалтатын лехеттер кыттылак олон кону толору болла. Бу тимүктүр тимәккә олон колан хетлендем. Бу олон кого бастыгы колонум. Бу Оғыла тұрғаққым, күннәй батыр бұқатыр, түйігір күстәк түйеніс батыр бұқатыр, керек ұлға қытнан істі сәргілі оларды құт. Үсті хүмәқті қолын қысылын түміктүр түхілге кергілі, оран тарбақтақтыр итенне оран ұстар сімәқтірі көрәтшілері кірқсітті. Онтан жаңылыр көмісің ұқтартан сағалан, тит мұхын күлетін ұқайдатын аңетор кейінен адайчыттан түріттіғ Николай Стручковы кен тұтта аттылыр. Мұны түгейтін анисіма дейінапынашыңа түкті, атақ бұл үйрін, бұл тұқтырын үйінін тәйінін суларын бүйне әтінің бәйімі ұлттым. Жәйті күрдің бігеренер білбалық біләқті қарасел ағжарғалақ, тағыстағы жаңы олонқы сылын түміктүр, тойон түхілгеті олонқынан сағаланан сақамуқ байталым тылынан ұпсырылы бұд олонқы тылынан түміктінен саңа сылғы саңа солу үктәті. Альбина Павлова, Саха телевидениеті, Тымны Чыпчала, жаңы Кората.